Видза оланныд, ме шуны Капля Мария, ме Ростов-на-Донуысь, талун ме лыддя Вась Коляновлӧн «Гоголь. Петербургские повести». Нинӧм абу бурджыкыс Невский проспект дорысь, кӧть нин Петербургын, сылы тайӧ проспектыс лоӧ ставыс. Мыйӧн оз дзирдав тайӧ уличаыс, миян столицалӧн красавица. Ме тӧда, мый карса ни ті олысь, нинӧмӧн тӧдчытӧм да ыджыд чина йӧз оз вештав благаяс вылас Невский проспекта. Не сӧмын 25 арӧса том морт, кодлӧн мича усъяс да сензьӧданӧн вурӧм бур сюртук, но весиг сійӧ, кодлӧн щека вылас чепасйӧны еджыд сиӧс да юрас эзысь блюд кодь шыльыд. И сійӧ восторгын Невский проспектысь, а дамаяс, о, дамаяслы Невский проспектыд ещӧ на муса, да и кодлы сійӧ абу муса. Муртса сӧмын тувччан Невский проспект вылӧ, кыдзи нин овтыштӧ куш гуляйтӧмӧн. Кӧть тэнад вӧлі кутшӧмкӧ эновтны, босьтӧм, колана делӧ, но Невский проспект вылӧ тувччӧм мысти збыльысь вунӧдан быд делӧ йылысь. Тані дзик ӧти места, кӧні йӧз петкӧдчӧны оз колӧм ради, кытчӧ найӧ вайӧдӧ оз мог да меркантильнӧй интерес, мыйӧн шымыртӧма став Петербургсӧ. Кажитчӧ, Невский проспект вылын паныдасьӧм морт ӧмӧльджыка эгоист, кутшӧмкӧ Морской, Гороховӧй, Литейнӧй, Мещанскӧй да мукӧд улича вылын дорысь, кӧні гӧршлун и колӧмлун и корис тӧдчӧдны подӧн мунысьяс вылын да каретаясын да дрожкиясын лэбысьяс вылын. Ыджыд аттьӧ, аддзысьлытӧдз.